Kardom don marli. Pini neli kaningje pu alam abangke, kedamtang apor Karbipi atum, okorjang lone, sarpimar lone, latum aphan ok kevai kachejor abangpi atum aphan nepdun-etlo. Sitame angko non abang tame latum kachoklem thu pusi pu. Lasi lason ok kevai kachejor klemrong pulote non kedobom ove, mate non ove mi atum tame nangchoklemdun haibompo. Lasi laso aron abang pachoklem longledet nangpo, lapen kethe keding atum tame ingsai nangpo. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum atum kaningjepon ateng ke, so-arlo atum ke ingsai longle pusi kipu. Non abangke angko choklem thudet, lasonsi mandetlo. Lasi ok kevai kachejor abangpi atum aphan abangke nepdunsi ingsai serak nangji, lapen ingsaise pulote kaprek kaprek abangpi atum tame choklembompo. Lasi mo aphi an abangke komat tong choklempo ne, lasi ingsaise pulote, langding pulote choklem haibompo. Phere abang avelo, Karbi Anglong Women Justice Forum atum le ingsai longle pusitame akaprek kaprek asong atum dolang, hamphang asong atum dolang. Lasi Karbi Anglong ke hamphang asong dopik. Lasi neli hamphang asong mene pulap lelo. Sitame laso ok kevai kachejor atum abangpi atum aphan prapjin pen nep serak nangpo, lapen ingsai serak nangpo, lapen non ove mi atum aphan tame lason pachoklem longde aphansi pachinipon nangpo, lapen thanpon nangpo. Lason pulote ilitum akhei tame therak meji, lapen kachingthur abang thekthedetji. Lasi kacharli ahin abangke aphi huppo, lason ok kevai kachejor abiha abangsi klemrongpo. Lasi prapjin pen lason abangpi atum aphan ke ingsai serak nangpo, lapen ingsaise langding pulote latum tame choklem haibompo, lapen akaprek kaprek aphan tame japonbompo, thanponbompo. Lasi ok kevai kachejor abang kejumji kali, angko nangbat thurongpo. Jok hamphang asong le ingsai sitame mesenji pusi neli kemathadam. Karbi Anglong Women Justice atum le ingsai pusitame chok, lapen kaprek kaprek hamphang asong atum le ingsai pusitame chok. Karbi Anglong Women Justice Forum atum ke ingsai longle pusi kipu pusi pu. Lasi ingsai longle pu amat non abangke angko choklem hai thubomlo. Lasi jok hamphang asong le ingsai sitame chok. Lason ok kevai kachejor abang keklem abang jumhek nangpo. La jongsi ingsaise pulote angko kejumji kali, bat thubompo. Neli kaningjedunji pu alam abangke ponvetlo. Ok kevai kachejor abangpi atum abang ingtontelang pusi pu. Latum aphan abangke kedamtang apor tame nep-etlo. Sitame non tame choklem thudet pusi pu. Lasi pini neli kaningjedunji pu alam abangke ponvetlo. Kardom.